Aql-i skiviɣ-asen anda nniḍen. Ha yettabaɛ s winat, bac ad ɣ-kksen live. Aql-aɣ anda nniḍen tura ma d-truḥem akk diɣ, allez. Lemtul ara wen-d-fkeɣ d ayen i d-mlaleɣ deg uxxam n ddunit-iw. Yetcebbeḥ-d deg-s ɛecqeɣ, i medden ggalleɣ akken ad tuɣal d taxṭibt-iw. Slet-d a wid akk ssneɣ, ma twalam ɣelḍeɣ, abcet akk ɣef temṭelt-iw. Lemtul ara wen-d-fkeɣ d ayen akk d-mlaleɣ deg uxxam n ddunit-iw. Yetcebbeḥ-d seg-s ɣelṭeɣ, yetcebbeḥ-d seg-s ɛecqeɣ. Fehmem? Yetcebbeḥ-d seg-s ɛecqeɣ, i medden ggalleɣ yakken ad tuɣal d taxṭibt-iw. Slet-d a wid akk ssneɣ, ma twalam ɣelḍeɣ, abcet akk ɣef temḍelt-iw. Mačči d asusef kan. Ifka-k-id Ṛebbi ar ddunit d ajeǧǧig. Ad tesweḍ aman, ad trespiriḍ l'oxygène. Teḥwaǧeḍ la chaleur, teḥwaǧeḍ l'affection, teḥwaǧeḍ wayeḍ iheḍren yid-k, teḥwaǧeḍ ajeǧǧig nniḍen rrif-k. Teḥwaǧeḍ wa k-irefden. Teḥwaǧeḍ iṭij, teḥwaǧeḍ aḍu, teḥwaǧeḍ aman, ageffur, teḥwaǧeḍ les quatre saisons. Ur ttxemmim ara ɣef lmut. Ifka-k-id Ṛebbi ar ddunit ad tɛiceḍ. Mačči ɣef lmut ad txemmimeḍ. Ad tazzaleḍ, d acu txeddmeḍ akka kečči? Tettakreḍ, txeddɛeḍ. Ruḥ ar lǧameɛ ihi. Mi ara k-waliɣ ur tettakreḍ, ur txeddɛeḍ. D acu tzemreḍ ad txedmeḍ? Tura Ḥmed Uyeḥya yettaker. Winna xas ad ittruḥ ar lǧameɛ, a sidi, ad iṣfu iman-is. Ittess lwiski, yettabaɛ tilawin. Maɛlic. Ttruḥ ar lǧameɛ, maɛlic. Winna maɛlic. I keččini ad d-iniḍ Rebbi dduru ur tesɛiḍ ara lǧib-ik. Taqerɛet n ccrab ur tezmireḍ ad tt-id-taɣeḍ. Iwacu ad truḥeḍ ar lǧameɛ ad tẓalleḍ? Adragi ur tezmireḍ ad s-dragiḍ, ur k-teḥwaǧ ara, ur k-id-txezzir ara. Ur tesɛiḍ ara la Porsche s ara k-id-txezzer. Ur tesɛiḍ ara une BMW. Ur tesɛiḍ ara Mercedes ara k-id-txezzer tmeṭṭut. La douche ur tettaṭṭafeḍ ara la douche, tettɣamaḍ 15 n yum bac ad tcucfeḍ. Ayen ad truḥeḍ ar lǧameɛ? Ad s-tiniḍ a Rebbi semmeḥ-iyi, d acu txedmeḍ? Qu'est-ce que tu as fait? Yak ma tettruḥeḍ ar lǧameɛ bac ad s-tiniḍ a Rebbi semmeḥ-iyi. D aɛrab keččini neɣ? Yak kečč d aqbayli, tettaṭṭafeḍ iman-ik, d argaz, tesɛiḍ nnif, tesɛiḍ lḥerma, tesɛiḍ tirugza, mais aɛrab c'est un bâtard. Ur yesɛi rien du tout. Lɛarab akter, amek akken tura i d-tenna, tenna-yi-d yiwet teqcict zgelli lɛar ttuɣ. Akter nnifaq, akter kifar u nnifaq, neɣ amek akken tura. Winna maɛlic, mi kečč xaṭi. Déjà Rebbi yenna-d akka. Ur tettabaɛeḍ-ten ad tɛeggeḍ yis-sen xawa xawa. Ṣafi kečč teffɣeḍ abrid n Rebbi. Rebbi déjà i Leqran yenna-ak Lɛarab akter, asmi s tura wa ɣ-d-iɛawen akken i ddin Rebbi n baba-s-nni tura. Akter kufr u nnifaq, akka waqil. Lɛarab akter kfar u nnifaq, akka. Keččini tabaɛeḍ xawa xawa. Ṣafi, teffɣeḍ abrid n Rebbi. Ṣafi, ula kečč am netta a mmi-s n leḥram, ay aqbayli afuḥan. Je sais que tu es libre, mais je veux que tu sois un homme fort par rapport à un Arabe. Aɛrab kečč ara d-yawin i teqlaṭ. Mačči d kečč ara t-yawin i teqlaṭ. Ahan le problème d aɛrab-nni i ken-yettawin i teqlaṭ. Il faut vous imposer un petit peu a Leqbayel. Yettɛeggiḍ xawa xawa, in-as xaṭi, in-as nesɛa awal nniḍen. A gma, a gma, a gma, a gma, neɣ anda ẓriɣ ddin Ṛebbi-inek. Snulfu-d. Yettɛeggiḍ جيش الشعب معك يا سلال, in-as xaṭi. Isem-is l'armée s teqbaylit a ddin Ṛebbi, ur ẓriɣ ara. Agdud, luk d yiẓẓan yid-k a amellal. Ccɛeb-agi, ccɛeb d agdud. Ma d lǧayc-agi, wellah ma ẓriɣ s teqbaylit isem-is. Ɛin-as akka neɣ ad nruḥ. Ur ttwali akk ad nruḥ ar ɣur-m. Mačči d leḥwaǧ ur ten-neḥwaǧ ara, bac ad nesseɣli, parce que aql-aɣ acḥal ayagi tura nessiya ad nesseɣli ngumma. Mɛawna ad d-ilha, lameɛna ur ilaq ara ad ɣ-kellxen diɣen. Je suis pas là pour vous diviser. Je suis là pour que les Kabyles se réveillent, ad iɛass iman-is, ad iẓer belli Aɛrab d uccen. Ɛass iman-ik. Aɛrur-ik send-it ar lḥiḍ. Ma teqqimeḍ d waɛrab, ḥader anda ad teǧǧeḍ ad iqqim deffir-k. Swa ad k-yaker aportable, swa ad yaker lǧib-ik. Wa k-ixdeɛ diɣen. Ad issiwel i la police, ad as-yini Ḥmed Aberkan, angum kan fell. Donc, ɛass iman-ik. Siwel kečč i la police d amezwaru. Ini-as, ah, c'est un raciste. Ayen d kunwi a Leqbayel, jamais yenna-yi-d waɛrab, tu es raciste. Ssneɣ aɛraben dagi, jamais yenna-yi-d tu es raciste. Qqaren-ak akk tesɛiḍ lḥeqq. Tu es un Kabyle, c'est normal. Mi s-nniɣ d kunwi d les racistes, ur sɛiɣ ara la carte d'identité s teqbaylit. Pourquoi ? Pourtant, je suis dans une patrie amazigh, ma patrie, ma terre d amaziɣ, inu wakal-agi. Ur sɛiɣ ara la carte. Anwi d raciste? Iserdasen. Donc, ula teqqarem ǧayc ccɛeb, agdud d iserdasen, aql-aɣ yid-k amellal. Agdud d iserdasen, aql-aɣ yid-k amellal. Agdud d iserdasen, aql-aɣ yid-k arebrab. Agdud d iserdasen, aql-aɣ yid-k a Ḥmed Uyeḥya. Ad iẓẓan! Ḥeddad, ha-t rkeb fell-asen, iɛeddan Ṛebbi-inek. Ulac! Agdud d iserdasen i Ḥeddad neɣ i Ḥmed Uyeḥya, neɣ i Ɛmara Ben Yunes, neɣ i Lamara, neɣ i winna Xalid Amesɛudi, neɣ Weld Ɛli Lhadi. Wigi c'est un exemple i Leqbayel. Wigi ilaq d nekni ara ten-ifiziyin, yiwen ad ten-fiziyi Tubiret, yiwen ad ten-fiziyi, mačči d afiziyi. Ccɣel ma ara tezluḍ ikerri ad telseḍ. Ad k-asen-kksen iyennaten-nsen, ad xedmeɣ barbecue, ad ten-ččeɣ zdat-wen. Ḥaca Xalid Amesɛudi, win yebɣan ad yečč 250 grammes-ines, win il est libre. Mi Ḥmed Uyeḥya, Weld Ɛli Lhadi, Ɛli Ḥeddad, Lamamra, Ɛmara Ben Yunes, Tufiq, ayennaten-is nekk ad ten-yečč. Nekk ad ten-yeččen. Siwlet-iyi-d, ma ur d-ttcebbeɣ ara zdat-wen, ma ur d-gzimeɣ ara ayennaten-is ad ten-ččeɣ. Ur s-qqaret ara Ḥmed Aberkan, ini-as Ḥmed Aberkan d arxis. Ma d Xalid Amesɛudi, walit abɛaḍ tlawin ad tečč 250 grammes-nni-ines. Ma tesɛa, ad tafeḍ yezlef. S imelyaṛen i tewwi Lalman. Amek ad d-nini, qell-aneɣ ad nehḍer, ad d-nehḍer s trumit, ad d-tiniḍ le vagin yecbeḥ, mi s teqbaylit ur yecbiḥ ara. Muḥuc, ixem axeṣṣar deg-neɣ. Le pénis normal, c'est scientifique. Le pénis, c'est scientifique. Mi s teqbaylit, ɛad ara d-yettadreḍ, ad tmezleḍ. Akk ad t-id-tadreḍ, ad tmezleḍ. S trumit, c'est scientifique. Mi s teqbaylit, ha, ad k-yečč Muḥuc, ad k-yerr lḥebs. Acu, mačči 250 grammes i d-neffeɣ, neɣ? Ansi d-ffɣeɣ, deg ugaṛaj i d-ffɣeɣ nekkini? Mačči deg ugaṛaj i d-ffɣeɣ. Ass-nni i d-ffɣeɣ, 250 grammes i d-ffɣeɣ. Mačči s win yettɛelliq bab i d-ffɣeɣ, neɣ? Neɣ ddin n Ṛebbi-nwen. Acu ssiɛqa-yagi, anda akka ara tessiwḍem? D ayagi i ddunit, neɣ amek? Ikfa lfilm-nwen, dayen. D c'est bon. Isexṣer-d, iṭeyyeḥ-d, anejmaɛ taddart, iprusiyen, ayennat. Ruḥ ad takim, ruḥ. Ala nekk si scientifique s teqbaylit. Tabou. Tabou, ah. Ayɣer ad tettnadiḍ ɣef tlawin, ihi, mi tabou, ih? Ur tettnadiḍ ara fell-asent ilaq. Ara ma akka d ayen i ken-yessawḍen am zzwaǧ mara. Tettagadem tilawin, c'est tabou. Ɛan kfan-tent waɛraben-nni, accah deg-wen, ih. Ar waɛraben, c'est pas tabou. D tin akken tala. I tala, tala n taddart, Ḥmed Aberkan, llant tlawin, ur ttqerrib ara ar dihin, ah. Yerbeḥ, ur ttqerribeɣ ara, yerna tella yemma, tella weltma. La même tmeṭṭut-iw. Ur ttqerrib ara ar dinna, ah. Ad d-iruḥ ccix ar lǧameɛ. D aɛerbub. I wihna? A wihna d ccix lǧameɛ, Ḥmed Aberkan, ah. Ah, aslamak a ccix. Ǧǧemt-as i ccix ad yagem, ǧǧemt-as i ccix ad yagem. La, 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 a ddin n Ṛebbi. Ḥmed Aberkan, tameṭṭut-is din, yemma-s din, weltma-s din, yessi-s dinna, ur yettqerrib ara ar tala, ccix lǧameɛ i d-iruḥen i ssaqiyat lḥemra wa d ddheb. Ad iwqem ucrur-is ar tala. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen ma d kenwi d lɛibad. Vous n'avez pas honte? U ma tɛeggeḍ aṛiḥ, meḥsub ccix lǧameɛ ad d-iffɣen. Ma temmuteḍ meḥsub ccix lǧameɛ ara k-iɣzen aẓekka. Ma temmuteḍ ccix lǧameɛ ad d-yawi taktabt, ma tɛeggeḍ aṛiḥ, ccix lǧameɛ ad k-yini d lmektub. Ma yerɣa uxxam-ik, Ḥmed Aberkan, ad n-yawi aman ad isexsi. Ma yella wacu k-yuɣen, ccix lǧameɛ ad k-yini d lmektub. Anwa xir? Ad Ḥmed Aberkan neɣ ccix lǧameɛ? Twin a ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet, réveillez-vous! Il y aura plus de mosquées en Kabylie. On n'a pas besoin des imams. Akk leǧwameɛ ad uɣalen d les maternités. Din ara d-tarew tmeṭṭut-iw aseggas-a nekkini. Din ara d-arweɣ, ad d-rnuɣ tilawin nniḍen, ad dragiɣ, sɛiɣ lderwa, acḥal sɛiɣ lderwa nekk d aqbayli? Sɛiɣ lderwa ma wi 40, mačči rebɛa. Din ad awiɣ tilawin, a ccix lǧameɛ, a lqahra, lǧameɛ-nni lqahra, din ad d-terbu tmeṭṭut-iw. Ad afeɣ dinna tifermliyin, les sages-femmes, ṭṭbib, kullec. Ur ttafeɣ ara ccix lǧameɛ nekkini. C'est pas normal, ça. Wagi meḥsub, bon, c'est un sujet d amectituḥ, c'est-à-dire aṭas les intellectuels, at wali, les intellectuels. Am ad sɛa ismeḥsisen i ccix lǧameɛ, quatrième AM, c'est un intellectuel. Ad iẓẓan i teɣriḍ. Un ingénieur en informatique ad ruḥ, الله أكبر، الله اسمح لي، الله أكبر، تحية لله، زكية لله، الخبيث لله. Twin a ddin n Ṛebbi, deg yemma-k teɣriḍ keččini. Nni sɛiḍ niveau keččini. Yerna s-rnun i taddart, yeɣra yerna yettẓalla. Ad iẓẓan i yeɣra ami yettẓalla. Wellah ma yessen amek ara yeḍreg deg wass n waḍu. Wellah ma yewwet waḍu ma yeẓra amek ara yeḍreg. Ma l'est neɣ l'ouest neɣ le sud neɣ le nord. Ma yeẓra amek ara ibec deg wass n waḍu. Yeɣra, ih. Yeɣra. D leǧwameɛ i iqewwten la Kabylie, d leǧwameɛ i ɣ-ifkan axeṣṣar, d leǧwameɛ i ɣ-yeǧǧan ur nezwiǧ ara armi 43 ans, a ddin n Ṛebbi. D leǧwameɛ i ixedmen axeṣṣar, rran tilawin cwaṭen, zzaniya, hada, tilawin, ḥader, cciṭan, yelli-s n leḥram, ad tkellex, tkellex, aya, dayen, ur zwaǧeɣ ara, zwaǧ, c'est bon, qqimeɣ akka a ccix, ruḥ attan ar ɣur-k a ccix keččini. Après rwant-d ccix lǧameɛ. Keččini qqim akken imir. Ɛelleq-it, ɛelleq-it i ibeccan. Err-itt kan i ibeccan keččini. Vous n'avez pas honte? Ula ṣaḥ ma tesɛum dderya. Nufa-d imawlan-nneɣ 12, 13, 14. Musteɛjib ara d-yernu tayeḍ. Ad d-yernu tayeḍ. Mačči ad tt-iqaqer ad yeqqim célibataire. Ad d-yernu. Parce que ur t-ikellex ara ccix lǧameɛ. Acu n ddin n Ṛebbi, lislam? Anda ken-yewwi akka lislam-agi? Aql acḥal ayagi ttṣelliɣ-as i Ṛebbi n Waɛraben. D acu yexdem akka? Yegzem-iyi iḍarren. Hat! Au contraire, hat! Hat! Ata wayeḍ diɣ akka, hat! Ulac d acu yexdem. Wagi i Ṛebbi, wagi i leɛrbub, wagi i Lqur'an-nsen. Ça ne sert à rien. C'est faux. Mačči d akafriw nekkini. Nekkini ttamneɣ s lɛibad. Nekk sɛiɣ ul, sɛiɣ idammen. Nekk ur xeddɛeɣ ara. Nekk ma d-iniɣ awal d awal. Nekk mačči deg umeẓẓuɣ i ttwaṭṭafeɣ am uzger. Deg yiles i ttwaṭṭafeɣ, ah! Deg wagi, at. Mačči alamma ẓẓulleɣ ara yi-tamneḍ, inɛeddi n Ṛebbi-inek. Mačči alamma lsiɣ aqendur ara yi-tamneḍ. Mačči alamma heddreɣ-ak-d ɣef Ṛṛasul Muḥemmed i yesɛan 17 tlawin, i ixedmen axeṣṣar. Yenɣa ula d ɛemmi-s, Sidna Ɛli. Ka truḥeḍ ar les chiites, leǧwameɛ-nsen, qqaren-asen: "La ilaha illallah, Sidna Ɛli Rasulullah." Ulac akk Muḥemmed-agi akk. Widak umi, widak yesserɣay Ṣeddam Ḥusin. U d acu-yi-t Muḥemmed-agi n ɛeddi n Ṛebbi-nwen? Il est quoi pour moi? Masinisa d ṣṣeḥ, Jugurta d ṣṣeḥ, Dihya d ṣṣeḥ. Keččini ay aqbayli d lǧar-iw, xas isem-ik Aḥmadu, maɛlic, hḍer-iyi-d. Ma yi-d-tawiḍ ccix lǧameɛ ad tmenyik yis-i nekkini, il a détruit la Kabylie, il a détruit le Coran, il a détruit tamaziɣt, il a détruit, kulci détruit. Même Leqran-agi ma yelha, yedétruit. Ccix lǧameɛ, ih. Ma truḥ tmeṭṭut-ik ad tt-ikellex. Ikellex-itt s wacu? S Leqran. Ma yelha Leqran-agi. Nuɣal ula d aytmaten, d axxam iqewqawen. Ur ttemsefham ara akk, à cause n ccix lǧameɛ. Yiwen gma-k yekkat aqerruy-is i lǧameɛ, ad yuɣal d aɛdaw-ik. Wellah ar teḍra melmi kan deg yiwet taddart, d gma-s, ferqen, d acu anda akal-nni t-id-iṣaḥen akkenni, ur yesɛi ara abrid. Yefka-yas gma-s abrid, yenna-yas ata kkes-d 2 mètres neɣ 3 mètres n ubrid, ikkes-it-id, xdem-as akk ageryaj, a sidi, yettɛedday syin. Netta wagi yettẓalla. Yiwwas iruḥ ar lḥiǧ. Yerǧem cciṭan, a sidi. Netta kul ma terǧmeḍ cciṭan, ad d-tawiḍ ciṭuḥ deg-s. Yewweḍ-d 10 yyam après, ɣelq-as abrid i gma-s-nni. Ruḥen akk lɣaci, ay a lḥaǧ, acu ccɣel-agi? A bla Ṛebbi ma yuɣal ad iɛeddi syagi. Zeɛma d lḥaǧ, d lḥaǧ. Normalement d ayen yelhan ara yexdem. Donc, teẓram akk ad teɣrem Leqran. Ur ẓriɣ ara acḥal les pages yesɛa. De toute façon, ma yesɛa 300 pages, 299 pages, heddrent ala ɣef wayen n diri, ala ɣef tlawin, ala ɣef leqtila. Tesɛiḍ yiwet la page kan, anda ad tafeḍ قل هو الله أحد الله f iḥeckulen, anda ad tafeḍ آية الكرسي ɣef leǧnun, alors que c'est possible que ça n'existe pas, anda ad tafeḍ الحمد لله, الصراط المستقيم, d aya, le reste akk. Ḥaca ɣef leqtila, ḥaca ɣef takerḍa, ḥaca ɣef lxeddiɛa, ḥaca ɣef tlawin. Amek ara takreḍ, amek ara txedɛeḍ? Amek ara tkerheḍ? Anwa ara tenɣeḍ? Anwa ara tezluḍ? Anwa? Anwa ma yella bɣan ad d-yali, aql-i nekkini, c'est bon, yekfa lfilm-iw dayen. Azul a Dda Ḥmed. Azul, Allah mbuti, azul fell-ak. Jmaɛ liman ad as-sexsiɣ tilivizyu akken ad k-sleɣ. Tout de suite. Teẓriḍ. Tanemmirt-ik. Vraiment, un grand bonjour, un grand azul, c'est Belgique. Zgiɣ ttabaɛeɣ-k. Mi ara k-sleɣ, sexsayeɣ ula d les informations. Ṣaḥit a gma, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Un grand bisou pour toi et pour toute ta famille. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup, vraiment. Et là, j'étais juste assis, c'est ça, parce que tu as tout dit. Je me rappelle la dernière fois, l'appel-nni i k-id-sawel, ṭṭfeɣ-d yakk les procureurs du roi et tout ça. Ḥala lecyax lǧameɛ. Azekka-nni ffɣen-d. Walaɣ-ten di tmurt. La ffɣen. Mais vraiment, ayagi d-nniɣ, vraiment, nekk ẓriɣ. D'ailleurs, ur ttktireɣ ara, ur ttɛeṭṭileɣ ara, parce que k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ, lɣaci bɣan ad k-ḥessen. C'est, sseɣreɣ la théologie pendant 5 ans. Ouais. Mais tura la ḥefḍeɣ sɣur-k, effectivement, c'est quelque chose d'incroyable. Ayagi akk i d-tenniḍ di tmurt, d ṣṣeḥ, 14 000 mosquées. Sagi, si lawan-nni kan Maɛtub, d-heddreɣ ara ɣef les mosquées-nni n tura. Mais d tidet, exactement. Awal-ik ara ɛziz. Ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ, axaṭer teqqeḍ-iyi taɛebbuḍt-iw. Je vais me taire, ad tusmeɣ. Bon courage. Merci, ad k-iḥrez Rebbi. Je vais couper. Ad k-iḥrez Rebbi. Merci, ça me va droit au cœur. Voilà. Mais vraiment, vraiment, ad tusmeɣ, ad k-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ a Dda Ḥmed. Merci, c'est très gentil, ṣaḥit. Et voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, c'est très gentil. Donc, akka d-iniɣ ar kulli, am tlawin, am arrac, am yergazen. Psychologiquement, nesɛa des psychologues, souvent des psychologues ɣran, fehmen, ils peuvent vous aider. Il y a des sociologues aussi, il y a des psychiatres. Faut aller voir ces gens-là, ɣran, ccix lǧameɛ ur yeɣri ara ula d yesɛa niveau neuvième, ma iruḥ ar zzawiya, ixeddem la pédophilie dinna, leɛmer ittuci tameṭṭut, donc ils sont tous des pervers, c'est ce qu'on peut appeler ça, ils sont tous des sadiques, donc ma ad d-yaweḍ akken ar lǧameɛ, ad iwali ad yili libre, ad yesɛu la liberté, mačči am asmi yella zzawiya, ad d-yaweḍ kan ar lǧameɛ, ad iwali il est libre, sidi, il peut se permettre de rencontrer les femmes, tout ça. Alors, ur yettxezzir ara tameṭṭut ar wudem, yettxezzir-itt ar swadda. Donc, la plupart tilawin, d'ailleurs, d taɛrabin, ttɣumunt iqumam-nsent, parce que aɛraben akk ttxezziren kan ar swadda, ur ttxezziren ara tameṭṭut ar sufella, d acu tesɛa, mačči am Leqbayel. Leqbayel, quand même, ttxezziren ticenfirin n tmeṭṭut, ttxezziren imeẓẓuɣen-is, allen-is, anzaren-is, ma tecbeḥ, ma temleḥ, ce n'est qu'après ixẓer iqejjaren-is. Yerna nekkni ur nettxezzir ara, généralement, deg wammas d akessar, ttxezziren aḍar-is. D'ailleurs, tilawin, ma ak-tini, a mmi tesɛa aḍar, temleḥ, akini d'ailleurs, tesɛa ṣṣifa, temleḥ, tesɛa sser, tesɛa aḍar, mi ur d-teqqar ara tesɛa le matériel. C'est ça. Mais ccix lǧameɛ, il s'en fiche. S'en fiche. Parce que ẓram amek i ttruḥun di zzawiyat. Ha yemma, d tamekḥelt mebla rrṣaṣ, ah. D axeṣṣar. Donc, ad nwali Nassim Max Mux. Allez, nruḥ ar Ɛmer Ɛebbas, allez. Ɛmer Ɛebbas, ma tselleḍ-aɣ-id, aql-i ceyyɛeɣ-ak une invitation. Azul a Ɛmer. Allô. Allô. Azul fell-ak a Ɛmer. Azul a Ɛmer. Azul a Dda Ɛmer. Ça va, labas? Amek, ça va? Wellah, ar ça va, akin selleɣ, ah. Akin selleɣ, mal nekkini. Oh, ẓriɣ ara ya, tafeḍ, anda telliḍ, anta lǧiha i telliḍ? Anda yezdeɣ Ḥmed U Yeḥya, neɣ? Allô? Allô? Arǧu akin ɛiwdeɣ neɣ mulac, arǧu. Ur ara uqcic-agi, ad s-nɛiwed. Bon, anwa d-yennan akka sali-yi-d tura, k-yeqqar sali-yi-d. Riyan, wi d-yennan sali-yi-d tura, Massi Bili, Massi Bili, anda d wala ma telliḍ a gma. Massi, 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 ulac-ik. Yusef Idir, nruḥ ar Yusef Idir-agi. Nruḥ ar Yusef Idir, normalement c'est Buzgan. Allô? Azul a Dda Ḥmed, amek i tettiliḍ? Ça va, labas, ur wara. Ça va, aql-aɣ ad terwiḍ d tasa-agi a Dda Ḥmed. Obligé ad d-nini, Allah, tesɛiḍ lḥeqq di kullec ass-a, steɛṛfeɣ yes-k. Tenniḍ-d akk ayen ilaq ad d-tiniḍ, wallah. Eh, dayen, melmi akka ilaq ad d-naki, neɣ ala? Ah, ilaq ad d-naki si tnafa. Ilaq ad d-naki, dayen, dayen, dayen. Ilaq teḥdayin akk ur zewǧent ara. Ilaq ad truḥem akk ad tzewǧem. Aẓram win ur nesɛi ara idrimen, ad wen-iceggeɛ akk 1000 euro, ad tzewǧem, neɣ ɛeddan Ṛebbi-nwen. Ur ttamnet ara ccix lǧameɛ. Wallah, c'est vrai, xedmeɣ akk timeɣriwin. Nadit di salle de fête, ad tzewǧem parmi 20 yid-wen, c'est moi qui paye. Ad wen-ṭṭfeɣ akk les salles de fête, chaque commune a une salle de fête, nekk ara wen-ixellṣen, i nɛeddan Ṛebbi Muḥemmed a sidi. Ad tzewǧem ɣef yiman-nwen, ad tesɛum dderya. On a besoin d'enfants. On a besoin d'enfants. On a besoin d'enfants. Dayen tura arrac-agi meqqrit, ana teffɣen akk i lɣerba. Ah, ma netbeɛ-iten wigi, wallah, bla Ṛebbi ɣer din, ad nenger, ad nenger, ulac win ad d-yeqqimen. Ad nenger akk. Wallah lɛaḍim ar dayen. Wallah, ara lɣaci, ara ssneɣ des jeunes dagi, ad tqeṣṣreḍ yid-s ɣef tmeṭṭut taqbaylit. Ar jamais fréquenté taqcict taqbaylit, ad k-yini, ah, ba, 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 taqbaylit, nekkini xaṭi. Ad aɣeɣ tajbibt, ad aɣeɣ taṛumit, ad aɣeɣ. Ayɣer? Ccix lǧameɛ i s-ixedmen akka. Ssexṣaren tullas. Qqaren-ak tilawin d cciṭan, akka i qqaren. Nekkni awal-agi, nekkni, le problème, nekkni awal-agi. Nekkni awal-agi, cciṭan, ulac-it di tmeslayt-nneɣ. Ur t-nesɛi ara di tmeslayt-nneɣ. Déjà, rregmat, rregmat, rregmat ur nesɛi ara di tmeslayt-nneɣ. Xaṭer ma d-tiniḍ inɛel ddin, inɛel ddin, s taɛrabt. Ma d-tiniḍ iḥreq ddin, s taɛrabt. Kul ur nesɛi ara akk rregmat-agi akk. Kul nesɛa hatta. Nesɛa hatta, nesɛa ha, nesɛa hemma. D ayen nesɛa nekkni. Tagi rregmat-agi, ar ɣur-sen i d-tusa. Inɛel ddin yemma-k, inɛel ddin Ṛebbi-inek. Ah, xas regmeɣ Ṛebbi ur yettqas ara, mačči inu, mačči d tameslayt-iw. Iḥreq ddin n Ṛebbi, mačči inu. Iḥreq ddin, mačči inu. La ddin n Ṛebbi-agi-nwen. Mais c'est pas moi, mačči d tameslayt-iw. Nekkini d aqbayli, ur sɛiɣ ara rregmat. S teqbaylit ur nessin ara acu d rregmat. S teqbaylit ur nessin acu d anɛal. S teqbaylit nessenha, nessenhemma. Wagi d nutni, ma wwin ddeɛwessu, nutni ara yawin ddeɛwessu. Akken. Ah, rwin-aɣ, Allah, rwin-aɣ, a Dda Ḥmed, de plus en plus, ça empire. Tma, skud nettaẓ ar zdat, skud nettaf ara ixef-is, wallah, tawa, maɛlic. Mačči akken bɣan. Ad tḥadar kan iman-ik d aya. I Leqbayel-agi n tura daɣen, a Dda Ḥmed, ad twaliɣ ad tergamen akk Ferḥat, ad tabaɛen Ziṭuṭa, ad sen-iqqar a Leqbayel, init-d, je suis kabyle, je suis contre Ferḥat, neɣ widak ad t-tabaɛen. Amir DZ iqqar-asen رسالة إلى القبائل الأحرار, ilaq, meḥsub ilaq ad d-inim, nekk d aqbayli, je suis contre Ferḥat. Non, non, yella yiwen ixdem vidéo. Ferḥat neɛdin Rebbi-nsen di Facebook-agi. Teẓriḍ, yella yiwen, smeḥ-iyi a Yidir, yella yiwen ixdem vidéo ack-itt. Aɛraben kksen-awen iserwula, Ferḥat issuli-yawen-t. Voilà. Ha-t-ah, c'est une vidéo, steɛṛfeɣ uqcic-nni, Ferḥat issuli-yawen iserwula. Aɛraben kksen-awen iserwula, Ferḥat issuli-yawen-t. Ḍebbret iqerray-nwen tura. Ma tebɣam ad tekksem iserwula, ulac wa wen-tessalin nniḍen. C'est bon, dayen. Ruḥ kkes-as taɣeggaḍt, kkes, ruḥ uɣal lɛerbub. Akken, ih. Ak qqaren ulac aɛraben i Lezzayer, iɛerreb-iten lislam. D lekdeb! Llan waɛraben. Ruḥ ad teɣreḍ Ibn Xeldun. Llan waɛraben. Il y a des Arabes, il y a des Palestiniens qui ont profité Boumediene, yefka-yasen nationalité akka tura. Tura ula d win mačči d aɛrab i yella, meɛna yeḥseb aɛrab, yeḥseb iman-is d aɛrab. Yettruḥ ar lǧameɛ, dayen yuɣal d aɛrab. Acu i t-iferqen gar-is, acu iferqen gar wagi nesɛa nekkni di tmurt-nneɣ, neɣ d win yellan di Saɛudya? Kif kif-iten. Kif kif. Sma ula d wigi nesɛa ɣur-neɣ uɣalen d iɛraben. Xas mačči d iɛraben i llan di laṣel, uɣalen d iɛraben. Leqbayel-agi yettabaɛen taɛrabt, la culture arabe, akked l'islam. Il y a une grande différence. Ayɣer? Ayɣer aɛraben dagi di Fransa, ad s-tiniḍ i yiwen, ad s-tiniḍ i Urumi, par exemple, tu es quoi? Ad k-yini je suis français. Ur k-d-iqqar ara je suis chrétien. Un Allemand, ad s-tiniḍ d acu-k, ad k-yini je suis allemand. Oui, d'accord, ils ont pas d'identité. Aqbayli ad k-yini je suis kabyle. Voilà, meɛna aɛrab, jamais ad k-yini je suis arabe. Meɛna aɛrab, ur yesɛi ara une identité, ur yesɛi ara une, surtout wigi yellan di tmurt-nneɣ. Voilà, aɛrab ad s-tiniḍ d acu-k, ad k-yini je suis musulman. Aɛrab direct ad k-yini musulman. Ayɣer? Parce que en réalité, aɛrab, c'est un bâtard. Ɛar abi, d lɛar n baba. Win ur nessin ara amek i d-kkan waɛraben, ilaq ad teɣrem l'histoire-nni, Isḥaq, amek i d-kkan waɛraben-agi. Aɛraben-agi, c'est des bâtards. D yiwen, izweǧ, yesɛa tameṭṭut-is enceinte. Tameṭṭut-is enceinte, ṣafi ilaq-as taqeddact. Acuɣer tura nekni Leqbayel, nekni Leqbayel, par exemple. Semḥ-iyi, yewwi-as taqeddact, yerra enceinte taqeddact-nni, yuɣal yesɛa-d diɣ aqcic yid-s, ṣafi yesɛa-d sin warrac, ttɛicin akken ensemble, umbeɛd, asmi meqqrit, mmuten imawlan-nsen, ffɣen i sin. Umbeɛd, yesteqsa-t-id yiwen, yenna-as, nta, yenna-as, kečč d mmi-s n flan? Yenna-as, oui. Yenna-as, wa hada ckun? Yenna-as, hada ɛar abi. D lɛar n baba. D lɛar-nni d-isuɣen ayen-agi, ixerraṭawen-agi i ɣ-ittabaɛen akka, la kelxen-aɣ. Lɛar ikellex-ak ay atmaten, lɛar ittkellix, c'est vrai. Tura ilaq ad takiḍ. Acḥal iberdan ad k-ikellex lɛar? Lɛar ad k-ikellex une fois, deux fois, mais aql-aɣ ad ɣ-ttkellixen toujours. Lɛar, il est en train de nous trahir. Tettkemmil ar zdat, tettkemmil ar zdat. Exact. Tura acuɣer wigi, ils ont pas d'identité, c'est pour ça heddren akka. Tura nekkni Leqbayel nesɛa amezruy, nessen amezruy-nneɣ. Amezruy-nneɣ ibeddu-d si Cacnaq, ittkemmil ar Dihya, Kusayla, Masinisa qbel, Jugurṭa, umbeɛd Kusayla, Dihya, i iḥarben Iɛraben-agi. Umbeɛd ittkemmil ar Muḥend Ulḥaǧ, ittkemmil ar zdat, la guerre de libération, même après la guerre, nesɛa amezruy, nesɛa le printemps berbère, wigi ur ssinen ara. Sɛan un seul repère historique, d lgirra-agi contre Fransa. Acu qqaren-ak, 1er novembre, yenna-d lɛuruba u l'islam, ṣafi dayen, d tin i d l'identité-nneɣ, d tin kan i d l'histoire-nneɣ. Ayen yellan qbel mḥal, ayen i d-yusan mbeɛd, daɣen ur slin ara, ur t-walan ara. Tfehmeḍ amek? C'est pour ça, amek i xedmen warraw n leḥram-agi tura, ar groupe Wejda-agi msefhamen d Iṛumyen. Ruḥ tura nekkini, par exemple, à partir n jeddi, jeddi, point barre. Ur ẓriɣ ara acu yellan akkin. Toute l'histoire, ils ont tout brûlé, ils ont tout pris avec eux. Nekkini tura, bla Rebbi ma ẓriɣ à partir n jeddi, ma ẓriɣ d acu-yi. D acu akken, ma d aṭerki, neɣ d apurtugi, neɣ ayɣer? Pourquoi ils ont fait ça? Axaṭer mi d-skecmen akken Aɛraben, bac akken ad ɣ-rren kif kif-iten. Asfeḍ tura Aɛrab, netta d Aɛrab, kečč d Aqbayli, ad s-tiniḍ a weddi, uɣal ar Lyaman, ruḥ anda d-tekkiḍ, ad k-yini, awa, ad k-yini, nekkini dagi, n dagi. Justement, wagi, justement, d tikti yesɛan azal ameqqran, acuɣer? Xaṭer tura widak d iɛdawen n tudert, amek i yeqqaren, ad ttḥewwisen ad mḥun les différences. Ayɣer tamurt n Lezzayer meqqret tesɛa les différences-ines, elle est plurielle, multiculturelle, amek i yeqqar. Acu widak, si 62, bɣan akk ad ɣ-rren kif kif. Si 62, sɛan une doctrine, kullec l'unicité, yeɛni lwaḥda, amek i yeqqaren. Religion unique, tineslemt, atan daɣen. Amek yeqqar acu, lbay, teṣbaḥ lmliɣ-as. Amek i yeqqaren, nerwa lkif ccrab di tmura n medden. D ayen-agi i ɣ-ittṣebbiren, wallah. Bɣan yakk ad ɣ-rren kif kif, religion, si 60 qqaren religion unique, am akken ur d-ɛeddant ara les religions nniḍen meqbel Saint Augustin, ulac-it, ur t-ssinen ara. Saint Augustin, ɛenna, Saint Augustin. Ur ẓrin ara même pas d-ɛeddant les juifs, ur ẓrin ara belli yemma-tneɣ, nekkini cfiɣ yemma, yemma tesɛa-d 14, nekk cfiɣ quand même, yemma ma tettla aqcic, neɣ taqcict ad tetteb, txeddem akkagi. Xeddem akkagi. À la fin, mi tekfa tuttla, xeddem akkagi. Yemma, ma twala-k ça va pas, ad k-tezzi lmelḥ. Ad k-tezzi lmelḥ, ad teḥseb yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa, ad tḍegger lmelḥ-nni ɣer tzulixt, bac akken ad iffeɣ lehlak. Wagi akk c'est juif. Ṭhara c'est juif. Nesgala au nom de toutes les croyances nekkni. Neqqar jmeɛ liman. Yal win yesɛan liman akka, ma deg Rebbi neɣ di lɛebd neɣ, maɛlic. Meɛna wigi, amek i k-d-iniɣ, si 62 qqaren religion unique, safi d tineslemt-agi kan i yellan si zik, meḥsub si zik tella. Qqaren-ak langue unique, l'arabe kan, l'unité territoriale, lwiḥda tturabiya, amek i yeqqaren. Safi les frontières-agi, widak ẓran Français t-ixedmen, ma kac ur t-existit ara akk, widak qqaren-ak xaṭi, c'est sacré, l'unité territoriale, safi, bɣan akk ad ɣ-rren kif kif, conformisation, ccɣel les robots. Am akken ad tessufɣeḍ, ẓran kini, les produits s l'usine, kif kif-iten yakk. Akkagi, tnempiliḍ kif kif. Ccɣel yakk les différences-nni qu'il pouvait y avoir, tura ulac-itent. Tura ccawi ak-d-yini nekk d aɛrab, enfin, ak-d-ihder s taɛrabt, ma xas yenna-yak nekk d acawi. Ak-d-yini ana acawi, ana, mačči nečč d acawi, neɣ. Ak-d ana acawi muslim. Safi, acu, tebɣam ula d nekkni ad nuɣal akka? Ah, tura ak-qqaren l'Algérie, la terre algérienne, il est sainte parce qu'il est musulman. La terre algérienne est sainte parce qu'il est amazigh. C'est pas parce qu'il est musulman. Ça n'a rien à voir. L'islam-agi, l'islam-agi d axeddaɛ. L'islam-agi d mmi-s n leḥram. L'islam-agi d amakar. L'islam-agi d aṭeḥḥan. L'islam-agi d abaṭar. L'islam-agi ur yesɛi ara akk lmedheb. Ur yesɛi ara akk la porte de sortie. Yesɛa yiwet la porte, d axemmuj akka, ccɣel les égouts, yessufuɣ ɣer ǧahennama. C'est tout. Wagi d l'islam. Yakk les peuples akka, ad twaliḍ Maṣer, Maṣer qbel tineslemt, wala acu xedmen. Xedmen-d les pyramides, ddin Rebbi ar tura, les ingénieurs wehmen amek i bnan les pyramides di lweqt-nni. Sɛan les pharaons, wigi, les pharaons, nekkini cfiɣ asmi xedmeɣ d Imaṣriyen, asmi xedmeɣ deg Iɛeẓẓugen, lycée Cihani Bacir d Imaṣriyen, ba, as-tiniḍ nta Rebbi, kini xaṭi, kini ana Maṣri. Llan ugad ṭṭfen nnif-nsen, kini ana Maṣri. Neɣ kini ana Faraɛuni. Nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que Maṣer, yaxi wali la civilisation égyptienne, yakk medden ttwalin ɣur-s, segmi i sen-d-tewweḍ tineslemt, twali Maṣer, tura ḥaca l'islamisme, les militaires, Sisi, Morsi, ẓer anwa ddin Rebbi. Asma, le plus grand acteur américain, c'était un Égyptien, Omar Sherif. C'était un grand acteur en Amérique. Le plus grand écrivain, uɣur akk i d-ttawin zik, qqaren-as, iɛreq-iyi, d amaṣri. Depuis, c'était parmi les plus grandes civilisations. D'ailleurs, Cacnaq, ar Maṣer i iruḥ, iḥudd Ferɛun. Ifka-yas yelli-s, a sidi. Donc tout ça, c'est une histoire meqqret. Tella yiwet lḥaǧa, ad tt-id-ḥkuɣ, yiwet tikkelt, yiwen ccix n lǧameɛ. Nekkini zgiɣ swiɣ, Remḍan, deg winat, ufiɣ-t-id yeqqim dinna, ak-iqqar, a weddi, salut, salut, ça va, azul, ur k-yuɣ wara, ak-iqqar anda akka d-truḥ, nniɣ-as i lxedma, i keččini ça va, nniɣ-as ça va, acu txeddmeḍ akka dagi? Yenna-k akka ciṭuḥ, Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad ixdem dders, xeddem ddurus. Nniɣ-as acu n ttceggiɛen, xaṭer d aceggeɛ, xaṭer ddewla i sen-d-ittceggiɛen tawriqt. Nniɣ-as acu n dders i wen-d-ceggɛen ass-agi? Yenna-yak ɣef lǧennet, lǧennet, ǧahennama. Nniɣ-as yelha, yelha dders-agi. D anwa-t wagi, d acu-t? Ccix lǧameɛ n winat, i Nouvelle-Ville, mačči Nouvelle-Ville, ah ya ddin Muḥemmed iɛreq-iyi tura, la Haute-Ville. Lɛatiq, mačči Lɛatiq. Ah, wa xaṭi, lǧameɛ, Ɛin Ḥelluf. Ɛin Ḥelluf, voilà. Ma nnig Ɛin Ḥelluf, amek i s-qqaren? Iruḥ Zellal. Ala. Anda zedɣen akkenni, ah ouais, je commence à perdre. Anda zedɣen Ɛmiruc? Zellal, Ḥerruza, d lɣaba. Anda zedɣen, nnig Ɛin Ḥelluf ciṭuḥ, anda zedɣen Ɛmiruc akk, ila lǧameɛ dinna. Ila, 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 ẓriɣ, ẓriɣ. Din i la Haute-Ville kan, la Haute-Ville. Awa d-mmektiɣ tura akka. Après, nniɣ-as, yelha le sujet-agi. Nniɣ-as bien, azekka-nni, ɛeddaɣ-d, nniɣ-as, wellah a ccix, tesɛiḍ lḥeqq. Yenna-k amek? Nniɣ-as leɛca urgaɣ, kecmeɣ ɣer lǧennet. Mmuteɣ, kecmeɣ ɣer lǧennet. Nniɣ-as ẓriɣ, nniɣ-as c'est vrai ayen i d-tenniḍ akkenni, ɣef lǧennet, ǧahennama. Nniɣ-as ufiɣ lǧennet, Iṛumyen, tumes akk, terka. Liqerɛun n ccrab, ssiɛqa, la poubelle, ayennat. Nniɣ-as lǧennet-nni n Waɛraben, intact. Nniɣ-as akka ddren tewwurt-nni yerru-yi. Nniɣ-as ttxezzireɣ akka, seg uportail-nni ar daxel, ufiɣ-tt d tazedgant d axeṣṣar. Ih, inna-k twalaḍ, inna-k nekkni s yinselmen, lǧennet, ssiɛqa, nniɣ-as d iẓẓan. Nniɣ-as ulac wi ikecmen ar din, nniɣ-as ak-qqareɣ akka ddren tewwurt yerru-yi. Akk kunwi akk direct ar ǧahennama. Nniɣ-as Iṛumyen akk ar lǧennet. Nniɣ-as daymi terka, nniɣ-as ttɛeggiḍen akk din, tessen lbira, tessen ccrab, nniɣ-as zgan ceṭṭḥen, zgan ttɣennin. Yenna-d a weddi kečč ur k-zmireɣ ara. Nniɣ-as ihi, atan ihi lǧennet-nwen, iḥreq ddin yemma. Tesɛiḍ lḥeqq. Tɣeẓẓaḍ-as, tɣeẓẓaḍ-as. Lalla Sɛida, Lalla Sɛida, voilà, lǧameɛ Lalla Sɛida. Din i zedɣeɣ zik, zedɣeɣ ar Ali Mqidec. Nekk ɣriɣ les environs-nni, nekk zedɣeɣ ukessar di Tizi Uzzu, nekk di lmarci, deg umarci n la ville. Anwa lycée teɣriḍ, anwa? Faḍma n Sumer, Faḍma n Sumer u lcollège Mulud Ferɛun, tama-s kan. Faḍma n Sumer, din i yella ccix, din i yella diɣ lǧameɛ-nni. Ccix Lbacir. Ccix Lbacir, lliɣ yid-s lḥebs dinna. Ya xeṣṣa. Lliɣ yid-s lḥebs. Asmi yettqelliq meskin aqcic-nni n Cap Djinet. Incroyable. Incroyable. Wwin-ten i sin ar lḥebs, u yerna ḥekmen-asen i sin 3 ans, 3 ans. Neɣ ccix-nni ilaq condamné à mort. Ilaq lfinga. Ilaq wallah lfinga. Ala aqcic-nni maɛlic, yettkellix ccix. Xaṭi, ẓriɣ d ɣef ccix, nekkini aql-i ɣef ccix. Neɣ ɣef ccix. Wallah ar ssneɣ aqcic-nni, d'ailleurs wwin-aɣ-t-id ar la salle i lḥebs, i Tizi Uzzu. Nquqer-it, nniɣ-as ur neɛwaǧ ara, dɣa ssufɣen-t, rran-t i l'isolement. Ma d ccix-nni, yiwwas yemmut yiwen, yebɣa ad iprici. Yebɣa ad iprici, dɣa ruḥen-d akk lɣaci, nniɣ-as a ddin yemma-k. Prici keččini, ya. Yerna k-qqaren tameṭṭut-is d tamelḥant, yesɛa arraw-is, a sidi. C'est malheureux. A Leqbayel akit, akit a ddin n Ṛebbi-nwen. Ad ken-rren d les pédophiles. Ad ken-rren ur tezwaǧem ara. Ad ken-rren ad tkerhem akk tilawin. A nutni ad ttprofitin. Akit a ddin n Ṛebbi-nwen. A ccix lǧameɛ-agi, ẓer amek i wen-ten-id-xedmen neɣ ala? Xedmen-awen-ten-id amek akkenni d ameẓẓuɣ wis tlata, neɣ d tiṭ tis tlata. Ur ḥwaǧeḍ ara tlata wallen neɣ tlata imeẓẓuɣen. Kkes ddin n Ṛebbi-ines leqrayt. Ṛebbi yefka-yak-d snat wallen, yefka-yak-d sin imeẓẓuɣen. C'est bon. Ini-as c'est bon. Ini-as ur ḥwaǧeɣ ara. Ḍegger ddin n baba-s akkinna. Vous n'avez pas besoin de ça. Yefka-yak-d Ṛebbi les six sens, neɣ les cinq sens, bon, ad d-nernu subconscient. Tesɛiḍ l'odorat, tesɛiḍ l'ouïe, tesɛiḍ la vue, tesɛiḍ le goût, tesɛiḍ le toucher. Yeqqar-ak Meɛtub, lqebla, Lkaɛba Crifa, d nitni d tafat-ik. Voilà. Nitni d tafat n ddunit. Voilà, exact. Incroyable, c'est malheureux. Ih, acu txedmeḍ, ilaq ad d-akun Leqbayel. Tura, Aɛraben dayen. Iɛedda ṭṭran, meɛna Awa d-akkin tura, awa s Ḥmed Aberkan. Nekkini d Ṛebbi i d-iceggɛen, a ddin Ṛebbi-nwen. D Ṛebbi i yi-d-iceggɛen ar ɣur-wen. Aql-i sseɣliɣ-awen Ḥmed Uḥya. Bla Ṛebbi ar d nekk i wen-isseɣlin Butefliqa, ar d nekk i wen-isseɣlin Ḥmed Uḥya, a c'est grâce à moi i d-tekkrem. Anwa ixeddmen les lives am Ḥmed Aberkan? Ṭṭef win ɛeddin Ṛebbi-ines, win ara d-yinin i Ḥmed Aberkan ur ixeddem ara les lives, yessakay. Nekkini ssakiɣ-ken. Ayen ssneɣ nniɣ-awen-t-id. Akk nekkini ttekkseɣ-d di l'histoire, xaṭer ssneɣ ayen ssneɣ, yiwet lḥaǧa. Ma wen-d-iniɣ d Aṛumi i d-ixedmen annect-a, ẓriɣ ad d-inim belli Iṛumyen, a wen-d-inin Waɛraben, a wen-d-inin Ccix Lǧameɛ, Iṛumyen kolonizin-ken, nɣan-awen, nɣan-awen. Ihi a wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Iṛumyen ils n'ont rien dans l'histoire. D les Allemands, les Anglais, les Américains i yesɛan akk l'histoire. Iṛumyen, ils sont là pour traduire. Kra n tektabt ara teɣreḍ, ad s-tafeḍ elle est allemande, ad s-tafeḍ elle est japonaise, ad s-tafeḍ elle est chinoise, ad s-tafeḍ elle est anglaise, ad s-tafeḍ elle est. D acu n-texdem l'Allemagne? L'Allemagne, acu nesɛa? Nniɣ-awen déjà, l'Allemagne, nesɛa yiwen n lbabur deg Uẓeffun, icewwi, qqaren-as Ijermaniyen. D'ailleurs, ur uɣalen ara, qqimen ar tura d taddart, isem-is Ijermaniyen. D ayen nesɛa akk les Allemands ruḥen-d ar ɣur-neɣ. Wamag les Phéniciens nquqer-iten, les Carthaginois nquqer-iten, les Vandales nquqer-iten, les Byzantins nquqer-iten, les Français nquqer-iten, les Arabes. Ḥcawhalna, amek i k-iqqar fell-ak? Les Arabes ḥcawhalna. Les Arabes, tura ma tebɣam les chameaux ad uɣalen climatisés, ad awen-d-fkeɣ les chameaux. Ih. Voilà. Iɣyal n tmurt n Leqbayel uɣalen. Awa Dda Ḥmed, ilaq keččini ad iruḥen ar Tizi Wezzu, ar université ad txedmeḍ la conférence. Au lieu d-awin ṭabu-nni, neɣ ilaq keččini ad ixdem conférence din. Aṭabu, aṭabu, cukkeɣ visioconférence. Amir Ɛebdelqader. Ad t-id-ɛawdeɣ, ur yessawel-iyi-d, iceggeɛ-iyi-d imeddukal. Mazal aṭabu. Tu es un descendant de Amir Abdelkader, parce qu'Amir Abdelkader, asmi i d-yekcem avec le général, asmi s tura uɣyul-nni aṛumi-nni, asmi tnejmaɛem di Wehran, asmi nejmaɛen di Wehran, bon, awa d-ismektin isem-is akken général aṛumi-nni. Alors, yefka-yas Lmir Ɛebdelqader, yufa-t zeɛma c'est un bon élève, c'est un bon, il est actif. Yefka-yas, yenna-yas, keččini ad teṭṭfeḍ la région, la Kabylie. Ass-a i d-iruḥ, iruḥ-d ar Msila. Msila. Ar Msila. Il s'est installé dans un village. Donc, win at ṭabu-yagi, c'est sûr, je suis sûr, certain, c'est un descendant de Amir Abdelkader. Parce que mmi-s n leḥram, il veut pas tenir de ses origines. Ad tfi les origines-ik ma d aqbayli. Nekkini ad d-in Ṛebbi-inek. Lukan nekk aql-i heddreɣ, anda sen-yeɛǧeb lɛerbub-agi? Anda, awi-d win i k-iɛeǧben, aɛrab i k-iɛeǧben. Bon, s taɛrabt ur s-heddreɣ ara. Mais s tṛumit, s teqbaylit, mbeɛd ma tebɣam ad d-awim aṭerǧman, ad s-issefhem, ad s-issefhem. Ur yetteɣlab ara. Ur yetteɣlab ara. Ur yetteɣlab ara. Nekk d argaz n Naɛima Ṣalḥi. Ur yi-tɣelbem ara Leqbayel. Nekkini, je suis le mari de Naɛima Ṣalḥi. Ḥaca netta i ur izemmren iḥareq ddin Ṛebbi. Le maître, le maître Naɛima Ṣalḥi. Ḥaǧ Mari, tefkiḍ-as azal, le maître. Le maître de Naɛima Ṣalḥi. Je suis le maître de Naɛima Ṣalḥi. Ḥaca nettat i ken-isbedden. Affa, ata, mačči affa. Xaṭer affa-agi d Muḥemmed i ken-isbedden. Affa-agi i ken-isbedden, Naɛima Ṣalḥi. Parce que llan snat, yella wa, yella wa, yella wa. Wagi Iṛumyen, wagi Waɛraben, ma d wagi Naɛima Ṣalḥi. La, ur nuɣal, la. Amek taqjunt am tinna, y a personne qui a osé. Yiwwas, acu, on peut pas organiser un kidnapping, ad tt-neṭṭef, ad s-nekkes ɛeryan, ad s-nexdem les photos, ad s-nserreḥ. D aya. C'est tout. Ur tt-nnaquri. Ur zmiren ara meḥsub. Tuɣal-aɣ d tergama amzun am akken nekkni ur neswa ara, nuɣal d rxas. Tergama, ad tɛeggeḍ, ad thedder, a sidi. Aba, nekkini nɛeddi n Ṛebbi n Waɛraben. Ɛawzeɣ as taɛrabt amek ad d-ini. Inɛel ddin Ṛebbi Leqran-nwen. Inɛel ddin yemma deg yemma-s n madani-nwen. Inɛel ddin Ṛebbi lḥaǧ-nwen. Lɛali-nwen. Tfu iḥreq ddin yemma-twen. Ay arraw n Bni Hilal, foutez le camp de l'Afrique du Nord. Ay arraw n Bexta, foutez le camp de l'Afrique du Nord. Oh, vous n'êtes pas africains. Moi, je suis un Africain. Anef-aɣ i Imaziɣen-agi, anef-aɣ i Leqbayel-agi. Je suis un Africain. Mais keččini, tu es un Arabe. Tu n'as rien à voir avec l'Afrique. Voilà. Ad nuɣal ar laṣel n ṣṣeḥ, on est des Africains. La prochaine fois, ay atmaten, win i wen-d-yennan d acu, ur s-qqar ara d Aqbayli, je suis un Africain. Tenɣiḍ! Ini je suis un Africain, tenɣiḍ. D acu keččini? Acu ak-d-yenna un Arabe? C'est qu'est-ce que tu fous ici? Akka i s-d-tenna tinna i Bumedyen. Ini-as, si tu es un Arabe, qu'est-ce que tu fous en Afrique? Si tu es un Arabe, qu'est-ce que tu fous en Afrique? Si tu es un Berbère, pourquoi tu n'acceptes pas de dire que je suis berbère? Ah, Allah sidi. Ula d Kateb Yasin, yenna-yak, si je suis arabe, pourquoi m'arabiser? Ya axi, mi lukan usiɣ d aɛrab, ɣef acu i t'arabiziḍ, mi lliɣ déjà d aɛrab? Si je ne suis pas arabe, pourquoi m'arabiser daɣen? Ah, ça, cfiɣ nekkini, les années 74, 75, imir i kecmeɣ ar CEM arkelli, akk-masin ttarabizin, msakit lecyax, wa yeṭṭerḍar, wa yeddiguti, wa yedderwec, wa un prof de maths, ad s-tjeyɛen taktabt s taɛrabt, ad s-iruḥ ad tesɣer s taɛrabt, nečč ulac. Nekkni d Iṛumyen akk i ɣ-yesɣren akk, s tṛumit akk i neɣra. Ẓriḍ, c'est une catastrophe. Une catastrophe, souvent d'une génération. Amek i xedmen i collège? Xedmen, par exemple, classe A, classe B. Classe B, c'est bilingue, classe A, c'est arabisant. Alors, wwin-d akk Imaṣriyen, les Tunisiens, isem-is, les Tunisiens, wallah, d Iṛumyen i d-wwin, les Tunisiens, wallah, c'est des profs de français. Cfiɣ, il y a des Tunisiens profs de français. Wwin-d Imaṣriyen, wwin-d les Syriens, wwin-d les Palestiniens, ad sɣaren, ad ttruḥun. I lweqt-nni coopération, l'Algérie a besoin de profs. Ttruḥu, mu yufan abɛaḍ yeksa, ad iruḥ un Algérien, ad iruḥ ad afen abɛaḍ yeksa, ad iwali tameṭṭut-is labas biha, ad s-yini arwaḥ tqerri f lɛaṣima. Netta tameṭṭut-is i t-id-yewwi. Arraw n leḥram, les diplomates algériens, ḥaca tilawin. Iwala kan tameṭṭut, yecki-tt, ad s-yini, awi-d argaz-im ad yesɣer din. Wwin-aɣ-d kra. Ɣelqen akk. Mi d-tewweḍ le cours, ad k-yini ḥukmat lyum. Ad k-d-yini ḥukmat lyum, ad k-d-ihedder n'importe quoi. Ad k-d-ihedder ɣef tmurt-is. Acu d-ssufɣen akka wigi? Acu d-ssufɣen akka? Wallah, ula ttabaɛen yir zerriɛa, la vermine du monde-agi, la vermine, d nutni i ṭṭafaren. Ula ḍefren timura irebḥen, les peuples qui ont réussi, d akka ttabaɛen leɛraya, la vermine. Tsemma, d acu i s-wehmeɣ nekkini, qqareɣ-as c'est pas possible. Tebɣiḍ ad tḍefreḍ yiwen. Ḍfer win twalaḍ yerbeḥ di ddunit, win yettwaqedren. Justement, idrimen, idrimen, ttaken-ten. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, ad gezmeɣ. Idrimen, lɣella n tmurt, tout ce qui est ressources, ttaken-ten i Iṛumyen, i les Allemands, i les Américains. Lɛeqliya ttawin-d, ttaɣen-d lɛerbub. Tinna, lɛerbub. D acu ssiɛqa-yagi? Anda akka ara teffɣem akka? A ddin n Ṛebbi, nesɛa 2450 kilomètres, winat la côte. La côte! Lebḥer! Nezmer ad nɛic s lebḥer! Aḥmed Aberkan ad iznuzu, ẓriḍ, idɣaɣen i lɛali icebḥanen, ad truḥeḍ ɣer la plage ad tleqḍeḍ idɣaɣen icebḥanen, ad nzuznu i Iṛumyen ad ten-ttaɣen. Ad rebḥeɣ, meqqar ad sɛiceɣ la famille. Ḥwaǧeɣ akk Ṛebbi lpitrul-agi, ččet tasit. Acu les touristes ad nruḥ, a ddin Ṛebbi, ah. Tiɣer di leǧwameɛ. Tiɣer di leǧwameɛ, a ddin Ṛebbi, wala Ḥmed. Il a crevé en prison. Lukan yiwen kan, yiwen ccix lǧameɛ, lukan yella yiwen ccix lǧameɛ kan yelhan, baqa ad d-yenṭeq, ad k-d-yini lǧameɛ-agi d leḥram. Lǧameɛ-agi, c'est la mosquée du diable, lǧameɛ n cciṭan. Kan ad tẓalleḍ deg-s, ad taɣ l'enfer direct, ma yella l'enfer, kečč tkecmeḍ d amezwaru, première classe. Ad k-fken vol première classe, direction l'enfer. Ǧahannam, times, ad taɣeḍ lǧameɛ tura ad teldi, ad tuɣ medden ttaḍuḥen, ad ẓẓallen deg-s, ad k-d-inin, lḥemdullah, axxam Rebbi, ḥerq ddin. Nekkini, je vous cache pas. Ad twalim-iyi-d aql-i 60 sna, ṣṣeḥḥa-inu, lḥemdullah. Ḍergeɣ i lǧameɛ, becceɣ i lǧameɛ, cergeɣ taktabt n Leqran, becceɣ drapeau n Palestine. Ulac ayen ur xdimeɣ ara, acu yexdem Rebbi yak? Tebɣam, awit-iyi-d taktabt n Leqran tura, ad ḍergeɣ fell-as, ad becceɣ ɣur-s, ad wen-tt-sserɣeɣ. Ad twalim, ulac d acu ara yexdem Rebbi. Ulac! Nti d abad leǧwameɛ, ad ruḥeɣ ad ḍergeɣ dinna, i tḥettart, ḍergeɣ-asen i lǧameɛ, ih, i umbeɛd, becceɣ-asen dinna, i après. D acu xedmen akka? Cetkan ar iǧadarmiyen ur ẓrin ara anwa. C'est tout. D aya. Yiwwas, ukreɣ tayaziḍt n ccix lǧameɛ, ufiɣ tesɛa lḥerz, wwin-iyi iǧadarmiyen, neqceɣ-asen dinna waḥed 2 heures, neqceɣ-asen ajerdan i Iɛeẓẓugen, serrḥen-iyi. Nniɣ-as amek alarmi tesɛa lḥerz Rebbi tyaziḍt-agi, mi tebbaxbax, ah? Wallah, ar d-ukreɣ yiwet tyaziḍt, a ṣḥab lqahra, ad teslimeɣ akk fell-asen, akk warrac-nni, asmi tt-id-ukreɣ akken i tesɛa lḥerz, mi tkelkel, ah? Wa tkelkel tayaziḍt n ccix lǧameɛ. Ad twaliḍ des villages, des villages di tmurt-nneɣ, aucun centre culturel, aucun théâtre, aucun cinéma, les stades ulac, bṣaḥ ad tafeḍ sin leǧwameɛ, deux mosquées. Amek, ugad Rebbi, ugad cwiya, wallah. Non, ini-yi-d acuɣer. Acuɣer, par exemple. Ulac, ulac les Acuɣer? Asma, maɛlic a sidi, maɛlic, llan yiɣyal, llan yiɣyal kabyles bɣan ad uɣalen musulmans. Pour moi, d iɣyal bɣan ad uɣalen musulmans. Mais ttuɣaleɣ d aɛrab. Ayɣer ttuɣaleɣ d aɛrab? Ini-yi-d acuɣer. Acuɣer les Turcs, les Ottomans, c'est des musulmans, mais ad ttmeslayen tameslayt-nsen. Tameslayt-nsen. Acuɣer i l'Indonésie, des musulmans ttmeslayen tameslayt-nsen? Acuɣer i la Chine, il y a des musulmans ttmeslayen tameslayt-nsen? Acuɣer kečč ay aqbayli? La Tchétchénie, virus, la Tchétchénie. Acuɣer kečč ay aqbayli ilaq ad tuɣaleḍ d aɛrab neɣ ma ulac xaṭi? Acuɣer kečč ay aqbayli ilaq ad tuɣaleḍ la terre-inek sainte islamiste? Sainte, ayɣer? Nekkini Muḥemmed mačči n Friḥa. Rrasul-agi mačči n Friḥa. Ur t-ḥwaǧeɣ ara nekkini. Nekkini ma yella Muḥemmed algérien, nekkini beddleɣ akk ddin n Rebbi, ẓriḍ. Nekkini l'Afrique du Sud. C'est bon? Ih. Akken xir, ih. La, ccɣel c'est un argument wagi, atan Naɛima Ṣaleḥ ak teqqar nekk descendante n Rasul, partout, partout. Atan le roi du Maroc daɣen, Maroc atan d atmaten-nneɣ, d Imaziɣen am nekkni, atan asen-iqqar roi-nsen, nekk je suis un descendant du prophète. Ssnen, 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 axaṭer Leqbayel d acu ttagaden? Ttagaden Rebbi, laxira. Yiwwas yiwen yettawli-d, ak yeqqar, ukan teẓreḍ acu ara yeḍrun yid keččini asmi ara temmteḍ. Nniɣ-as iḥerq ddin n Rebbi-inek, lukan asmi ara temmteḍ keččini. Après yemmut netta. Tura ttraǧuɣ acu ad d-yessiwel neɣ acu ulac. Nnan-d yemmut. Akini ɣur-k, ɣur-k. Awa, ɣur-k a Dda Ḥmed. Ziɣ Ah, d netta i yemmuten. Yak yeqqar asmi ara temmteḍ, ak-ixdem akka Ɛezrayen. Nniɣ-as teẓriḍ d acu d Ɛezrayen? Nniɣ-as Ɛezrayen d win yettagaden Muḥemmed. Ɛezrayen-agi, Ɛezraïl, Asraïl. Ça vient de les Juifs, de Juifs, de Juifs. C'est un Juif, yettagad-it Muḥemmed. Ixdem axeṣṣar n Waɛraben. Ad winna, après, yekteb-it-id di tektabt-nni-ines, comme quoi, Asraïl, ad tafeḍ, ad tafeḍ, amek, c'est malheureux. La, la. C'est malheureux. Le cochon, le cochon, c'est haram. Le cochon, c'est haram. Ẓer anwa ikerhen, anwa ikerhen le cochon akk i ddunit? Anwa? Ẓriɣ les Juifs. Llan Waɛraben. Aha, llan Waɛraben wala une race nniḍen ikerhen le cochon. Ẓriɣ ara. D iqjan. D aya, d aqjun. Lukan ad walin un ours, pardon, un porc, neɣ un sanglier, ad ten-iffeɣ leɛqel. Ad seglafen, aɛrab, ad iwali un porc neɣ un sanglier, ad iffeɣ leɛqel. Donc, aɛraben-agi, am iqjan. Kif kif. D iqjan, pour moi, d iqjan. Les seuls i ikerhen anurs, imcac, ad walin anurs normal. Asmi un sanglier, un sanglier neɣ un porc normal. Ifrax ula ad ttrusun-d ɣef iqerray-nnes. Meɛna, aɛrab, xaṭi. Aqjun, xaṭi. Aqjun ad iwali kan. Akken aqjun. Teẓriḍ nekkini, cbiɛ Rebbi, aqjun akked waɛrab, le même sang. Oui, bien sûr, iban. Amek ad twaliḍ, ad twehmeḍ, amek ula d aɣersiw, aɣersiw, un animal, samsen-t. Samsen-t, fkan-as, ccɣel rran-t ẓran d acu, fkan-as i mauvaise image. Aɣersiw ur t-ǧǧan tranquille. La, un animal ǧǧan tranquille, amek nekkni tebɣiḍ ad ɣ-ǧǧen tranquille. La, c'est malheureux. Aḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, des fois, ar des fois twehhimeɣ kan d aya. Akka. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, ihi. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt. Ṣaḥit, kemmel kan akka di leqdic-agi txeddmeḍ. Ah, ṣaḥa. Ṣaḥa, merci. Allez, au revoir. Voilà, atan, ay atmaten, nqeṣṣer ciṭuḥ. Ma dɣa ar tameddit, ad nqeṣṣer ciṭuḥ diɣen. Tura, ad ken-ǧǧeɣ di lehna. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Vive les Kabyles, vive Imaziɣen, vive l'Afrique!